Nyob zoo na, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv muaj sij hawm kuv yuav coj nej los mus saib lub tsev kawm Qhab Khais na, nyob rau hauv Phoo Xab Vam Moos Pej no. Hnub no kuv tuaj ua me ntsis duab hauv no, kuv coj nej los mus saib nyob rau hauv lub hoo hias, lub tsev kawm Vib Thab Nyas Lais Khu Qhab Khais yom, lub tsev kawm uas kuv ib txwm kawm thiab na, ces los peb mus saib ua ke nyob rau sab tim no lawm yom. Ntawm no yog txoj ncauj ke tuaj mus rau hauv lub tsev kawm Vib Thab Nyas Lais Khu Qhab Khais na, ces peb los mus saib ua ke rau hauv. Kuv tab tom tuaj txog ntawm no na, nyob rau pem no. Daim paib no, daim paib Vib Thab Nyas Lais Khu Qhab Khais nyob rau Moos Pej na. Los peb mus saib ua ke hauv na, ke no na. Ntawm no yog nyob pem tsev kawm no thaij mus rau nram ncauj ke na. Ncauj ke nram tuaj Xa Vam tuaj thiab tuaj yav Thaj Caum tuaj, nyob rau pem no na. Lub tsev kawm Qhab Khais ces nyob rau pem no na, nyob rau hauv no kiag no, kuv los rau hauv tsev kawm no na. Xuaj no xuaj muaj muaj COVID thiab, lawv tseem tsis tau qhib kawm thiab na. Cov tsev kawm uas nej tab tom pom no yog, lub no yog twg Tham Mas Xaj yom, nyob rau thiaum no na. Lawv hu twg Tham Mas Xaj yom, twg Physics na, twg no, twg Physics. Nyob rau hauv Qhab Khais no, cov tsev kawm ib co tseem zoo no na, cov tseem muaj tsev ntoo na. Lub pem no no ces yog hoob khuam yom. Twg Tham Mas Xaj ces muaj cov tsev ntoo no na. Kuv muab mam tig no peb saib. Thaum lub sij hawm peb tseem kawm ces peb kho lub thoo rau qhov no yom. No no muaj tsis co thiab na, txhob xav li cas. Rau pem no na, twg Xi Vas Xaj nyob rau pem no. Pem no yog cov twg Tham Mas Xaj yom, twg Xi Vas Xaj na. Hu twg no ces twg Tham Mas Xaj tag nrho muaj plaub tsib lub tsev no. Cov tom no yog cov qhab nias xaj lawm na. Co co thiab no no heev lawm. Rov qab tuaj txog lub tsev kawm qub thaum yus tseem kawm na. Lub hoob no yog lub hoob thaum ntawd peb kawm na, hoob Xi Vas Xaj pis neeg theem pis xij khom na, hoob no. Hoob sab tom no yog hoob ko yom, hoob nais phem na, peb hoob yog hoob noj phem hoob no na. Tseem tsev ntoo thiab, xab mais thaum peb kawm ces tseem tsev ntoo, tam sim no los tseem tsev ntoo na, peb twb cov tau peb xyoos rau xyoo no na, los tseem tsis tau hloov kiag li thiab. Tsev kawm qub. Ntawm no yog lub tshav pob na, lub tshav pob ntawm Vib Thab Nyas Lais Khu Qhab Khais na. Sab pem no yog hoob kas na, lub hoob kas nyob pem no. Ntawm no yog lub hab kos pij na, lub hab kos pij ntawd. Los rau tom no ces yog twg Phas Xas Laus Nab Qhab Dis na, twg Xeev Khum na yom. Ntawm lub nej pom no yog lub hom xab mub ntawd, ntawm Vib Thab Nyas Lais Khu Qhab Khais na. Peb los mus saib ua ke. Rau pem no no ces los rau lub hoob kas, lub hoob xab mus xom na. Ntawm no kuj dav kawg nkaus thiab nyob rau lub saum lub roob na. Ntawm no yog los lub hom xab mub na, thaum ntawd peb kawm, tam sim no kuv tsis kawm na, no yog hom xab mub Vib Thab Nyas Lais Khu Qhab Khais na. Ces kuv coj nej los mus saib. Thaum ntawd peb kawm ces peb tuaj saib ntawv hauv no na. Tam sim no muaj muaj kab mob ces lawv tsis qhib. Lub vij no lawv cov tuaj nthua nyom nthua ub nthua no los yog pib kawm ntawv. Tab tom nthua nthua no na. Ces peb mus ncig saib lub tsev kawm no. Ntawm no yog sab tom qab hom xab mub yom, hom xab mub Vib Thab Nyas Lais Khu Qhab Khais na. Ces sab pem no yog tseem hav ntoo thiab lub hom xab mub xom na sab pem no. No no thiab muaj tsis co thiab pom li cas saib li ntawd na. Lub tsev kawm no kuj yog lub tsev kawm nrov nyob rau hauv Xeev Khuam no thiab. Kawm khu ces nrov tshaj plaws yog lub no xwb na. Dhau qhov ntawd los ces mus rau nram Mos Xo xwb. Nyob rau hauv Xeev Khuam no ces lub no ces lub hoo yees kawm xab khu na. Ntawm no yog lub hov khauj na, hov khauj nyob rau hauv tsev kawm vib thib nyaj lais khu Khaj Khais na. Qhov no ces yog lub hov khauj lawv muaj dab tsi ces lawv tso rau hauv no ces sawv daws tuaj saib. Ntawm no yog cov xib fwb cov tsheb na. Lub hoob kas nyob ntim sab tod thiab ces kuv caij tsheb tsav los nyob rau qhov no, caij tsheb mus taus xwb na, ces coj los tso rau qhov no ces kuv thaij lub nrab no rau peb tau saib. Rau no puag nrad na, nram no txoj ncauj ke tuaj sab Xa Vam tuaj na. Ntu no nom hias tsawg tsawg na, lawv muaj muaj kab mob ces nom hias tsawg tsawg li plaub tsib puas leej xwb. Thaum peb tseem kawm mas txog 1000 leej yom, tab sis mas dhau peb xuv mus ces tsis muaj nom hias li na, nom hias tsawg tsawg xwb. Lawv txais nom hias tsawg tsawg na. Mus rau cov tsev ua zaub ua mov noj rau tub ntxhais kawm noj na, lub tsev so nyob rau sab pem sab xis saud na, nti ntoo lawm. Ces ntawm no yog ua chaw ua zaub mov noj, ces ntawm no yog ua zaub sab nraum hauv no na. Ua zaub ua qij ua ua no rau sab hauv no lawm. Muaj pas ntses loj sab hauv no tsis pom na. Thaum peb kawm ntawv ces nyob ua zaub sab hauv na. Tsam no kuv los sawv rau hauv lub nrab no kuv mus thaij tso rau nej tau saib tias cov hoob kas nyob rau no zoo cas na. Nyob hoob kas khu Khaj Khais cov no xwb. Muaj ob peb lub no na. Xib fwb cov tsheb kuj ntau kawg nkaus li lawm, zoo li thaum ntawd peb tseem kawm ntawv thiab. Txoj kev mus rau sab pem no ces muaj ib co tsev so tub kawm nyob pem no thiab yom. Sab tom no mus rau cov tsev pab thom na, pab thom, pab thom yom, sab tod na. Kuv yuav tsis mus sab tod, kuv mus qhov no rau nej tau saib xwb. Qhov nej tab tom pom no yog lawv lub tsev hoo yam nub npas thiab na. Lawv lub tsev hoo yam nub npas nyob qhov no, nyob hauv rau tsev kawm Khaj Khais na. Kuj zoo nkauj kawg nkaus na. Tam sim no kuv los nyob rau pob nram ncauj ke no lawm, yog lub tsev me me ais lub nrab ntawd yog lub tsev zov cov neeg nkag thiab neeg tawm na. Txoj kev ces yog txoj no tib txoj no tawm nkag mus los qhov no xwb na. Lub tsev no no yog lub tsev lawv tso tsheb cav na, lub tsheb mos taus cov tub ntxhais kawm nyob hauv no. Muaj neeg tuaj zov na, sab tom no yog cov xyoob ntoo, yog cov xuam ntxhov nuj yom. Nyob tom no na, ces lawv tuaj tu ntoo cog ub cog no nyob sab tom no. Nce phab no pob pem na. Tam no kuv nyob pob nram no thaij mus rau puag pem. Leej twg tsis tau kawm no tuaj kawm thiab los yeej tau thiab na. Kawm xab khu nyob rau hauv Xiav Khuam no na. Ces muaj tib lub no nkaus xwb. Lub no npe nyob rau Xiav Khuam lub xab khu vib thab nyaj lais khu Khaj Khais na. Hnub no kuv coj nej los saib li no xwb na. No no thiab muaj ntsis co thiab ces thov txim thiab. Lub caij no yog lub caij no no na, nyob 11 hlis Nplog, thib 10 hnub no na. Xyoo 2021, hnub no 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 tag zog lawm na. Ces kuv coj nej los saib li no xwb, lwm lub sij hawm kuv mam coj nej tuaj saib dua na. Saib tsis tshua ntxaws thiab los thov zam lub txim thiab. Vim rau qhov muaj muaj kab mob COVID thiab ces tsis laib mus ncig txhua thiab. Ces kuv coj nej los saib li no xwb na. Ua tsaug nej lub sij hawm.